Akhirnya update yang ditunggu pun tiba. Setelah sekian lama, akhirnya di update 7.7 Grimsoul membawa angin baru bagi kita. Kabar baiknya, perahu layar sudah bisa kita buat. Selain itu, kita tidak perlu repot untuk mencari desain perahu ini. Dengan adanya perahu layar ini, kita akhirnya bisa pergi Ke wilayah tambang silver. Tapi ya tidak semudah itu karena kita harus mengumpulkan banyak bahan. Yang dimana bahan-bahan langkanya bisa kita dapatkan di Dungeon Torturous. Jadi, apa kalian sudah siap untuk menjelajahi dunia baru?